Assalamu alaikum. Eggúa añáráre homot diyé. Eggúa bura manúic, mottú futtú kissú nái. Dui tin házar mane asé ni, hóbor diyé. Añára boijjá gorí diyé. Ato din tiya foicá asé ni fura giyé. Ar dabai ocúd mui gorí no farom. Dabai to solbar de to. Tura mura besi ore. Dabai ocúd gorí ar tura mura besi ore hon. Toi ehón onorar homot diyé. More kissú saájjo gorí faille beci behétor óibo. Tuñí beci duk. Toi mottú beci biyaram óiye, niyas adde, diabetes, ói ore loi zori no farom. Toi ai zori no farom. Baáre górot zai no farom. No dó farom de, hele boilar maze. Allaye kobul goille górot diyé. Onoráre honó dekká no gorí, meherbani gorí. Ontu hattá ke sañsi foijjonto baáre zaito onoré sañsittú loi za fore ziri dóri ore. Tóile one endilla mazur ói ze. Toi engori Allaye hondilla. Te onottú dabai goittó hoçé za foror? Kut bazar za foror dabai goittó. Te inki sorkare tiañ di goró ki naki onor gattú WB token token besi ore goró de? Ói, intin besi kini gorí. Ji. Toi gorá forede. Allaye hoiya to diye hon hon gorí. Toi hende dukko asón niya. Onora kissú more modot sodot goríle bout behétor óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Hattá ki ibar ga onora hánda dekó de kintu bútore kissú nái. Eggúa beci mojbur ón. Musibotor hálotot WB biyaram hoó de yián onora sino. Hattá ki foitte sátte sátte iya goré ki gorá foré, dabai gorá foré. Te ehón añí hálot añí saidde tará boijjá buri duizon, kissú WB pir solifa, ín besi ore ki goré. Tará ín besi ore dabai ocúd goré, hattá ki hoto mojbur ón beci bazi giyé hísabe onora dedde, kintu onora dito de no. Kintu beci mojbur ón beci bazi giyé hísabe onora dedde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.